kekahi mea na ʻale komo pono. Aia ka ʻale pololei. ʻŌlelo koʻu makuakāne, ʻAe, hana ʻino i koʻu meaʻai, a nānā mai ka mea i lākou mau. ʻO ia ka ʻo ia ma koʻu mau mua. Hana mau ana ʻoe ma kou lima, ʻaʻole ma luna. ʻAe, e koe i lalo, i lalo, ʻaʻole ʻoe hana, ʻo loa, ʻaʻole. Inā ʻōlelo ko mākou mākua, ʻōlelo ʻia me kēia, Inā ʻoe māwaho, ia mahina, inā ʻoe māwaho, māwaho ʻoe. Inā ʻoe māloko, māwaho ʻoe. Kalama, mai mālama i ka ʻima. Ke alualu au nei i ka poʻe ʻōpio ʻōlelo Hawaiʻi. Inā kākou ʻaʻole kākou kōkua iā lākou, e make ana nō no laila, ʻo kākou nō no ka poʻe hewa, ʻeā. Koʻu manaʻo, ʻo me ʻAumanahaku, e moe ʻē au i nā pānela i ʻōlelo mua i ma mua, e au i ola ai au i ka. Hui, aloha kakahiaka, aloha, auē, aloha ahiahi kākou. Ah, nui ka hana kēia mau lā, ʻo ia ke kumu a hele a pupule loa kēia. Ah, aloha Kalikimaka, hauʻoli makahiki hou. Mahalo iā ʻoukou e ka poʻe nānā nei i kēia polokalamu nei, ʻo ia hoʻi ʻo Mānaleo. E nā ʻohana e nānā maila kēia polokalamu nei mai Hawaiʻi a Niʻihau. Mahalo iā ʻoukou, no ka mea, ua hiki mai kākou i ka palena pau o kēia makahiki, makahiki 19 99. A ua ʻākoakoa hou mai nei kahi mau hoaaloha, a makemake mua wau e hoʻolauna i kekahi hoʻokipa ʻo ia hoʻi ʻo Ipo Wong. Aloha, Ipo. Aloha. Kala mai koʻu hemahema. Ah, nui nā hemahema kēia mau lā. Ah, pehea ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. A ʻo ʻoe? Ah, pilikia kahi manawa, ʻeā? Koʻu manaʻo ma muli paha o ka nui o ka hana, kā kākou hana i hele iho nei ma Kona, a mau nō ka hana akā ua pau ke kula. Kēia manawa ʻaʻohe mea e hopohopo ai. Pololei, pololei, pau ke kula. ʻAe. Wā hoʻomaha kēia. Ah, ua hele mai e, i ʻelua, ua hele mai ʻelua hoa kipa. A kekahi ua ʻike paha ʻoukou a me nā wāhine puʻukani hīmeni o kēia kupuna ʻo Aunty Nora Keahi Santos. Aloha Aunty Nora. Aloha. Mahalo iā ʻoe ka hele ʻana mai me kākou. Mahalo iā ʻoe e nīnau iaʻu. Oh, mahalo. Maikaʻi. Noho nō mākou a noʻonoʻo kekahi manawa iki iā ʻoukou a pau loa. Aloha. Mahalo. Aloha. Aloha nui loa. ʻAe. A maikaʻi kona hīmeni ʻana, a hīmeni ana ʻo ia ma hope no kākou. Ka hoʻolauna mua kākou iā Tuti Kanahele. Aloha Tuti. Aloha nō. A he maka, he maka ʻoe e nānā ʻia, nānā mau ʻia ma nā, ma ka TV, ma nā wikiō a lohe ʻia kou leo ma ka lēkiō. ʻO ia kā. A i nā kelepona, i nā kelepona ʻia ka ke keʻena o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, pani akula ka mea kelepona me kou leo, a? Ka hapanui o ka manawa. Hapanui o ka manawa. Mahalo iā ʻoe ka hele. Aloha ahiahi kākou. No laila, e noi ana wau iā ʻoe Ipo inā hiki iā ʻoe ke hoʻomaka me kahi pule na kākou. Hiki nō. Mahalo. Pule kākou. E Iēhova ko mākou Akua i loko o ka lani, a me kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Eia hoʻi mākou kāu mau kauā nei ke hoʻonani hoʻomaikaʻi aku nei iā ʻoe i ka holo o kēia ahiahi. Mahalo iā ʻoe ke Akua no kou mālama ʻana mai iā mākou, ka hāʻawi ʻana mai iā mākou, ka pōmaikaʻi āu i hāʻawi mai ai iā mākou, a pēlā pū nō hoʻi me ko mākou noho ʻana, nā ʻohana, Mahalo iā ʻoe ke Akua no ia mau pōmaikaʻi a pau. A eia hoʻi au, ke nonoi aku nei iā ʻoe nāu e hoʻoholomua mai kā mākou papahana o kēia ahiahi. A nāu nō hoʻi e kōkua mai ka poʻe lawelawe i kēia mau hana nei a mākou e, e hana aku nei, e hōʻike aku nei iā ʻoukou o kēia ahiahi. Akā, nāu nō e ke Akua e kōkua mai iā lākou, hāʻawi mai ka ʻike i ka naʻauao, a e kōkua pū mai hoʻi iā mākou i kipa mai nei kēia ahiahi. A ʻo ʻoe pū me mākou, a nāu e hoʻoholomua mai kā mākou hana, a ʻo ia hoʻi kaʻu e noi aku nei iā ʻoe i loko o ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo. Like me kāu i ʻōlelo mai nei, uh, ua hoʻi, ua hoʻi mākou mai Kona, no ka ʻAha Mānaleo, a ua hele pū ʻo Tuti a ua kōkua nui ʻo ia iā kākou ma ka hoʻonohonoho ʻana kēlā me kēia. Minamina ua hiki ʻole iā ʻoe ke hele, akā maliʻa paha kēia makahiki aʻe, hiki paha iā ʻoe ke hele me kākou. Mai hele ana au me ʻoukou. Hiki nō. ʻAe, hiki nō. A iā ʻoe, pehea ka ʻAha Mānaleo? ʻO kēia kaʻu ʻaha mānaleo mua loa, ʻo kēia ka hā o nā ʻaha mānaleo. Ua noi mua mai nō hoʻi ʻo Kalani iaʻu i ka makahiki mua ma Honolulu nei nō, ʻeā, i hoʻoholo ʻia kēlā ʻaha mānaleo mua. ʻAʻole nō naʻe i hiki iaʻu ke hele. No laila, i koʻu hoʻomaka ʻana i kēia kūlana hou me ka ʻahahui, ʻo ia ka manawa i hiki ai iaʻu ke hele. No laila, mahalo nō hoʻi kēia, kēia noho ʻana o koʻu kūlana ma ke kēia keʻena o ka ʻahahui i hiki ai iaʻu ke hele i Kona. No laila, ua maikaʻi a ua mahalo nui wau i ka launa pū ʻana me nā kūpuna kamaʻāina, kamaʻāina ʻole, akā ma ka ʻaha nō i kamaʻāina ai a pili. No laila, ua maikaʻi, ua holo pono. Mahalo nui wau i nā kānaka i hele mai, nā hoa kūkā, nā hoa kipa, nā nā kōkua like ʻole, like me Ipo nō, ʻo Hailama, ʻo Kalani Akana. Ka papa alakaʻi nō hoʻi o ka ʻahahui, ua kōkua nui mākou kekahi kekahi. No laila, mahalo wau. ʻO ia ke kumu ua holo pono kā kākou ʻaha mānaleo o kēia makahiki. Aia akā, nāu ka hana nui. ʻAʻole. Aia ʻoe ka hana nui o mākou, a he kākoʻo wale nō iā ʻoe. Ua ʻauamo like kākou. Maikaʻi ikaika loa ʻo ia, no ka mea, kelepona kekahi kupuna me ka ʻōlelo, Kala mai, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele a noke ʻo ia i ke kelepona hou ʻana, hou ʻana, a loaʻa ʻo ia, a ua hiki mai. Inā ua loaʻa kou helu kelepona iaʻu, ua koi wau iā ʻoe mua e hele mai. ʻAʻole hiki iā ʻoe iā ia. No ka mea, nui kēia mau makahiki, ʻeā, koʻu hoʻopaʻa wikiō ʻana me nā kūpuna, a ko lākou pane maʻamau nō hoʻi kēlā, ʻaʻole hiki. Nāwaliwali wau, a mau makahiki ʻae wale wau kēia manawa noʻonoʻo, e, ʻaʻole hiki ke ʻae hou kēlā ʻano manaʻo, ʻaʻole hiki, ʻaʻole wau mākaukau, ʻaʻole wau, he aha kēlā, hoihoi i kēlā ʻano mau pane a nā kūpuna. ʻIke wau no ka haʻalulu nō hoʻi a me ka maʻa ʻole, ʻeā, i kēlā ʻano hui wale me nā kānaka hou. ʻO ia ke kumu. Hōʻole lākou akā kēia makahiki ma ke kelepona ʻeā, ʻaʻole ma mua ke alo. No laila ma ke kelepona maʻalahi ka koi wale. Iaʻu e walaʻau ana me Aunty Nora ma mua o ka hele ʻana mai, ʻōlelo ʻo ia, kā kākou poʻe, kahi, ko kākou poʻe kahi manawa hilahila. ʻAe. Makaʻu i ka hewa, ka hemahema. ʻAʻole hiki ke makaʻu i ka hewa. Hewa kākou a pau. Like me iaʻu kēia kakahiaka. Akā, ua ola. ʻO ia nō. Ola ma hope o kēlā. ʻO ia paha. ʻO ia nō. You know, me kākou a pau nō. ʻAʻole maʻa. Inā nīnau ʻoe. A lākou. Pūʻiwa. He aha ka mea e walaʻau ana au because i ka radio nō hoʻi, you know, sometimes nohonoho ka poʻe ma hope loa like, auē. He aha lā kēlā ʻano walaʻau. Hilahila, you know. Maopopo. Because we are the same too. Hiki nō kākou a pau. He manawa, a poina, ka manawa, hema, hema, ʻaʻole pilikia. ʻO ka mea nui hoʻāʻo ka ʻōlelo ʻana. ʻAe, ʻae. As long as we can walaʻau and, and, and maopopo nō lākou ka mea e walaʻau ana kākou, all right. You know, inā, inā he mea poina, kala mai ʻoukou, you know, kala mai the kupunas away from us. He mau kanaka wale nō kākou, ʻaʻole he akua. That's right, that's right. Eia, ma mua o ko kākou hoʻomau ʻana, hiki ke noi iā ʻoe hoʻomaka iā kākou me kahi mele. Hiki. Hoʻomaka kākou me kahi mele. I'm going to do Hīmeni ana wau ʻo Aloha Nō. Oh, hiki. No, she. Just kani, kani, kani wale nō. ʻAʻole pilikia. Aloha iā ʻoe e kuʻu e nei. Tell me now your place. As evening shadows fall, I hear your sweet melody that brings me fond memories of you. I feel so lost without you. Everything seems so blue. My heart keeps saying it's you, dear. It's you, it's you. If you believe me, ku aloha nei. You're mine, just mine alone. There'll be no one in your place. There'll be no one in your place. Oh, maikaʻi. Na kekahi mānaleo i haku i kēlā mele ʻo Adelina Machado. ʻAe, no laila, mahalo i kāna mau haku mele. Kāna mau mele. Aloha iā ʻoukou a pau. Mahalo, mahalo kāu mele. No laila, Tuti, kāu hana ma ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, he aha ia? He aha lā? ʻAʻole. Um, well, kēia mau pule i hala iho nei, ua hoʻomākaukau hoʻi no ka ʻAha Mānaleo ʻeā, ma Kona, kēia makahiki nei. Uh, ka mea maʻamau hoʻi, uh, kēlā kēia lā, kani ke kelepona mai nā kanaka mai ke kaiaulu e noi ana i kōkua eh, ma ke ʻano hoʻi he unuhi paha no kekahi inoa haole. Nui nā kanaka mamake hana kēlā mau ʻApolima eh. No laila, kelepona mau nā kanaka iā mākou ma ka, um, ma ke keʻena no kekahi unuhi o ka inoa. Mm. A i nehinei hoʻi, ua hele mai kekahi kanaka uh, Kepanī mai Iāpana mai, a he mea kākau puke ʻo ia no nā malihini kipa mau ana i Hawaiʻi nei. Mm. He ʻano um, puke alakaʻi ana i nā poʻe Kepanī ke hele mai i Hawaiʻi nei. He aha ka wahi kūpono e hele ai? He aha ka hana kūpono ke kipa wale mai iā Hawaiʻi nei, kēlā ʻano mau mea. A ua manaʻo ʻo ia e ʻano wehewehe i loko o kāna puke e pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua hele mai lāua he kāne me kekahi wahine, ʻo ia ka kōkua nona ma Hawaiʻi nei. Noho mākou a ua kūkākūkā ʻano wehewehe iki wau koʻu manaʻo. No ka mea, kekahi manawa, kelepona mai kekahi mau kanaka i ke keʻena me ka noi hoʻi. Kēia mau lā, a nui nā kamepiula, e, ka poʻe a hele ma ke kamepiula a, a, a noho ma ka pūnaewele ma ke kamepiula a heluhelu nā moʻolelo paha o nā hōʻike paha ma ke kamepiula. A ua kelepona mai nō hoʻi kekahi kāne me ka noi iā mākou e unuhi kekahi mau ʻōlelo no, no kona um, pūnaewele ma ke kamepiula a ua um, ʻano a ho, ʻaʻole wau i hana, ʻaʻole wau i hoʻopau ka unuhi ʻana o kēlā um, noi ʻana, a, a laila kekahi lā hele mai kēlā kāne noho me māua ʻo um, Keʻala me ka ʻano koikoi iā māua, oh, pehea kēlā unuhi wau i noi ai, ua pau. Me aku ʻo ia, you know, uh, ma mua koʻu um, hoʻomau ʻana ka kēlā papahana, me aku ʻo ia, you know, kekahi manawa, e aho paha inā noho wau a wehewehe iā ʻoe ka pilikia o kēia ʻano hana. No, nui nā poʻe Hawaiʻi ʻano um, he aha kēlā, ʻaʻole ʻoluʻolu e ke, ke uh, hoʻolaha wale ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o nā, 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 ka pūnaewele. A no laila, ʻano hopohopo wau, ʻaʻole wau mamake. E hana wale me ka hōʻoia mua eh, me nā kānaka like ʻole e hana nei kēia ʻano hana um, ma ka pūnaewele like me Kiola nō hoʻi ma um, ka Hale Kuamoʻo ʻeā, ma Hilo. No laila, ua ʻano haʻi aku au kēlā kāne a e hāʻawi mai manawa iaʻu e ʻano a hoʻoponopono mua kēia mau mea me ka poʻe ma Hilo, a laila, a inā he mau huaʻōlelo a lākou i unuhi mua ai, ʻo ia kaʻu e hāʻawi ai iā ia, a ʻaʻole wau mamake e haku wale i wahi inoa, o i wahi ʻōlelo no kekahi mau ʻōlelo o ka pūnaewele, a ua haku mua ʻia, ʻeā, e ka poʻe o Hilo. No laila, ʻo. ʻO kēlā kekahi ʻano mau mea aʻu e hana ai ma ke keʻena, ʻano um, hoʻomaopopo wau i ka um, kai, uh, kaiāulu me nā kānaka ma nā ʻoihana like ʻole ma Hawaiʻi nei, you know. Kekahi mau mea he maikaʻi hiki nō ke unuhi wale ʻia kekahi a ʻaʻole hiki, you know, he mau hana mua, ma mua ka unuhi ʻana. Ka nui o nā kānaka kelepona mai lākou no ka inoa. Yeah. Noi ana i inoa no ko lākou mau keiki, a no laila. Na kā lākou ʻīlio. A, a, me nā ʻīlio ʻoe, nā moku ʻoe, nā hale. ʻO ia kā lākou hana, kelepona wale mai ke keʻena a me ka noi, oh, a ke huli nei wau i, i inoa na kaʻu a moku hou, you know, kaʻu waʻa hou, noʻonoʻo au, hā? Piholo. Mamake ʻoe i inoa no kou waʻa? No kekahi mau, mau kanaka, kelepona mai lākou and hāʻawi mai lākou ka inoa, he inoa ua haku ʻia, inoa haole, ʻaʻole maopopo iaʻu ka manaʻo nui o kēlā inoa, no laila, mea aku iā lākou, you know, ʻaʻole kēia he inoa Hawaiʻi. Mamake paha ʻoukou e i inoa Hawaiʻi, hiki iaʻu ke hāʻawi wale iā ʻoe i ka inoa Hawaiʻi, akā, ne mamake ana ʻoe iaʻu e unuhi, a ʻokoʻa loa kēia inoa, ʻaʻole hiki ke unuhi wale ʻia. Ka ʻo ia. ʻO ia nō ke ʻano, ʻeā? ʻO ia um, ka hana nui ma ke keʻena. Me nā hana like ʻole nō hoʻi o ka, um, he aha kēlā, ka nūleka o ka ʻāhaʻi, ʻeā, um, hoʻopuka ʻia ʻehā manawa o ka makahiki. Oh, he hana, he hana hoihoi loa kēlā iaʻu. Nui koʻu mahalo ua loaʻa kēia hana. A ʻaʻole noʻonoʻo nui. He aha kaʻu wale aʻu e walaʻau ana au. Oh. Noʻonoʻo i kekahi manawa, yeah. ʻO ia ke kumu e, ma ka hoʻomaka ʻana o kēia papahana nei, ua pule mua kākou e noi iā ia nāna e mea e alakaʻi mai, nāna e hāʻawi mai ka ʻōlelo e hoʻopuka ai mai ko kākou waha mai. ʻO ia nō, ʻo ia wale nō, noi wau iā ia nāna e alakaʻi mai. Ea Tuti, ʻaʻole, ʻaʻole nīnau ʻia, wai kou inoa piha, kou inoa holoʻokoʻa? Ma hea? Kou inoa piha. Maikaʻi ke hoʻopaʻa. Oh, oh, yeah. A ua, ua, ua hānau ʻia wau me, a hānai, a hāʻawi ʻia wau kēlā inoa ʻo Eveline, ʻo ia ka inoa o koʻu ma, māmā, koʻu makuahine. ʻO ia ka inoa o ka wahine mua, ʻEva lā ʻo ʻAdamu. Oh. E, no laila, ʻo Eveline, ʻo ia ka inoa i ʻano unuhi ʻia i ka ʻōlelo haole, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō hoʻi a, a, ʻEva. ʻEwaline, ʻo ʻEwalani, ʻo ʻEwalina, Line paha, he aha lā. A ʻo koʻu inoa waena, ʻo ia ka inoa o koʻu kupuna wahine, ka makuahine o koʻu makuahine, ʻo Kawaihoʻola. ʻO ia ka inoa o kaʻu keikimahine ʻelua, ua hāʻawi wau iā kēlā inoa ʻo Lili, Lili, ʻo ia ka inoa o koʻu kupuna wahine. Lile Kawaihoʻola. No laila, ʻo koʻu inoa waena ʻo Kawaihoʻola, a laila ka inoa ʻohana ʻo Kanahele, a ua male hoʻi iā Sanborn, no laila ʻo ʻo Sanborn hoʻi koʻu inoa kēia manawa, inoa hope, yeah. Kēlā inoa ʻo Tuti. Oh, kēlā inoa ʻo Tuti, uh, he inoa kapakapa i hāʻawi ʻia mai iaʻu e koʻu ʻanakē, ah. ka tita o koʻu makuahine. A ke kumu hoʻi no kēlā inoa, i, i, ka, i koʻu wā i hānau ʻia ai, ma Niʻihau, ka poʻe Niʻihau, nanea lākou ka hoʻonohe, hoʻolohe i nā mele a Paniolo, a ua lohe hoʻi lākou, koʻu ʻanakē kēia mele a Susie paha, Susie Darling paha, he aha lā ka inoa o kēlā mele, a ua kapa ʻia wau kēlā inoa Susie. Akā, ma Niʻihau, ʻōlelo mākou me ka T, ʻeā? No laila, loli kēlā S, ʻeā, i T. A pēlā i loaʻa ai kēlā inoa ʻo Tuti. Tuti. Hoihoi, ʻeā? Pehea, pehea ʻoe Aunty Nora, ʻo wai kou inoa piha, kou inoa? Kaʻu inoa, well, ʻo Nora Kaiʻenaʻena Lapalapa i ka lua o Kilauea ma mua. Was a, koʻu māmā pono was a Ferris. Ferris, yes. kona inoa. Oh. But I did not carry that name. Ua hānai ʻia au kona uh, keiku ʻana ia, Kekuʻana. the sister a Leloa Kapepe. So hānai ʻia au ia, her name was Mary Holstead. Laila he Holstead ʻoe. Then, hele nō au me kula as Nora Holstead. Ah. And then mama, mama, my, I think you know my brother, Joe Diamond. ʻO Joe Kaimana kona inoa, eh? Yes. Kona inoa pololei. Kona mama is my mama. Kona, kou mama. Yes, yeah. Pehea uh, kou inoa hope o Santos? Kāu kāne yeah, kēlā? Kaʻu kāne kēlā. Ah. A pau māua, kaʻawale kēlā. Ah. So, but carry Hānau on. ʻia ʻoe ma hea? I Honolulu. Ma Honolulu. Honolulu. Ma kahi o Pālama? Yes. Ah, kēlā wahi. Yes. Uh-huh. Yeah. A pehea, pehea i aʻo ai, uh, pehea ʻoe i aʻo ai ka hīmeni ʻana, ka, ka hoʻokani pila ʻana? Well, koʻu manawa hele nō au ke kula ʻo Kaʻiulani School. Mm -hmm. And over there had Mrs. Uh, Nora Markham. She was the Hawaiian teacher there. And her work is all about Hawaiian. Pāʻani ka pila, hīmeni and all that. Uh -huh. And this is what we were involved in all No laila nāna i aʻo iā ʻoe? ʻAe. Ah. Nora Markham. Kela Nora, like me kou inoa? Yes, mm -hmm. yes. But I didn't know that until oh. hele au ke kula and I go home to the hale and I said, Mama, Mama, I said, the, the teacher, her name is Nora too. Right. But she already knew because they had maopopo nō, you know. Oh, oh yeah, Mrs. Markham. No laila, ua aʻo ʻoe ke mele ma From Kaʻiulani School. Kaʻiulani. Ma hope hele aku ʻoe i Then I went to St. Andrews. St. Andrews. Yes. And, oh. But didn't ʻAʻole pau ke kula. ʻAʻole pilikia. No ka mea, no ka maikaʻi o kou leo a kou hīmeni ʻana, ua lilo ʻoe i puʻukani. ʻO kēlā wale nō koʻu manaʻo from that time, hīmeni nō au until uh, hoʻomaha kēia manawa. Until it kahea me I'll go. ʻAe. Up otherwise. Ua ʻōlelo ʻo Aunty Nora iaʻu, uh, aʻo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. Yes. Uh, hele ʻoe i ke kula, pāpā ʻia ka uh, ʻōlelo Hawaiʻi. ʻōlelo Hawaiʻi, eh? Akā, kona hoʻi ʻana i ka hale, ʻōlelo ka māmā, pono ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea no kou lāhui kēlā, Yes. eh? ʻO ia kāu i haʻi mai iaʻu, eh? Both mama, the hānai mother and the māmā pono. And dad walaʻau wale nō, walaʻau Hawaiʻi, you know. No laila, inā hiki ke walaʻau haole lāua? Yes. Akā, makemake lāua ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, the mea Hawaiʻi wale nō, and sometime inā he kaʻu inoa ʻo Keahiʻenaʻena Lapalapa i ka lua o Kilauea. That is my Hawaiian name. Kou inoa Hawaiʻi. Yes. So sometimes inā kahea, ʻaʻole kahea Nora, Keahi, Keahi, ai hea ʻoe? Nānā aku wau ma ka puke kelepona, ʻōlelo ʻia Nora Keahi. Yes. Like wau i kēlā. Yes, yes. ʻO Keahi Santos ka lā. Keahi, Keahi Santos. Yes. Uh-huh. Kou inoa. No laila, kēlā inoa he inoa pele kēlā, eh? Ke, okay, ʻae. Keahiʻenaʻena Lapalapa i ka lua o Kilauea. Kilauea. Ua kahea mai kēlā inoa, kuʻu pāpā, hānai pāpā, the Holstead. He moe paha ʻo ia lā, that's what they say to me, you know, nīnau, how did I get that name, Papa? You know, nīnau, because me, I'm always so nīele, I always wanna know, I nīnau, because if you don't nīnau, you don't know. So, nīnau. Nīnau aku ʻoe iā ia. Yeah, nīnau nei wau, I said, Papa, how did I get that name, Keahiʻenaʻena Lapalapa i ka lua o Kilauea? ʻŌlelo ʻo ia. ʻŌlelo ʻo ia iaʻu, he moe nei au. Moe ʻuhane. Moe ʻuhane kēlā. Kāhea mai ʻoe kēlā inoa ia ke kēia keikumahine. So kāhea mai ʻo ia. So when hele au ke kula, the teachers used to say, what is all this name? ʻAʻole lākou makemake ʻeā? Because he nun, you know, kahi of them at St. Andrews, ka nuns. ʻAʻole lākou kākoʻo kēlā ʻano inoa Hawaiʻi ʻeā, inoa pele ʻeā? Yeah. And then Nora, they'll kākau mai, you know, and I said, then there's a K. And then my name, Halstead. Oh. But sometimes they get mamake e nīnau, what is your name? You know. Mm. And walaʻau nō. And then one of the nuns was Sister Deborah. Akamai ʻo ia no ka walaʻau. Mm. Because she always kūkākūkā with the mothers when the ka māmā hele mai kiʻi ke kamaliʻi, you know. Yeah, yeah. Kūkā na, oh, aloha. You know, bye bye instead of saying bye bye, bye bye. You know, so she were able to do all these things. And ka walaʻau mai, she was smart. But she knew she can walaʻau the all the kamaliʻi's inoa inā he mea inoa Hawaiʻi. She can call. He Hawaiʻi kēlā? Hawaiʻi ke Hawaiʻi ʻo ia. No kēlā wahine. Oh. She's a nun. Inā e hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Yes, akamai boy. But she used to hang around with Iolani Luahine and oh, ua maʻa, maʻa iā ia ke ʻano. That's right. That's the woman that used to hang around with the school to come there. I think uh, she went to St. Andrews also. Hele pū. Yes. Nui ka Hawaiʻi hele. Oh, nui. Pili kēlā wahi iā Liliʻuokalani. That's right. No, the Kamali'i girls from there. Some Akā, ʻae, kāhea kou mau mākua iā ʻoe ʻo Keahi wale nō? No, sometime Keahi ʻenaʻena. Oh. Sometime Keahi ʻenaʻena lapalapi ka lua. ʻAuhea ʻoe, ʻauhea ʻoe. You know, sometimes I just say, Mom, just call me Keahi ma. Because sometimes. Lōʻihi, eh? Lōʻihi loa, yes. Uh-huh. But there's sometime if nā huhū ʻo ia la, then she'll say, That's right. ʻO ia nō. That's right. ʻO puka ʻia ka inoa. Yeah. Holoʻokoʻa. Ka mea holoʻokoʻa. Ka inoa piha. Nā huhū ʻo ia, he mai ʻoe ma neʻi. He mai ʻoe ma neʻi. Huna miʻimiʻi ka, ka, kaʻu pepeiao, you know what I say? Yeah. And then she'll tell me, okay, he aha ʻoe hana ma laila? I said, nothing, I was just standing there watching the rest of it, you know. Hele mai ʻoe confound it, you know. you know, the Hawaiian ladies. but, but you know, from their way of our kupunas, our mothers and fathers take care of us, it's so important to us. We never forget it because it's something that we were raised like that. So no matter what was done at that time, you still, there's a big aloha for them. Like me kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi. Kahi o nā kūpuna, ʻano poina, no ka mea ʻaʻole walaʻau loa. Yes. Pololoʻi. But he mahalo ko laila. That's right, that's right, you know. ʻO kou ma Niʻihau, no, hana, hānai ʻia ʻoe ma Niʻihau? ʻAʻole. ʻAʻole. Ua hānai ʻia wau ma Kauaʻi. Oh. Hānau wale ma Niʻihau. I see. Aia naʻe koʻu kupunahine, nāna i hānai iaʻu ʻeā ma Kauaʻi a pueko ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ke kumu ʻōlelo wau kēia lā ma muli o koʻu kupuna wahine. Oh, nice. Yes, yes. Akā, ʻōlelo haole, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe mai ka wā pēpē? ʻAʻole koʻu wā pēpē he ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. I koʻu hoʻomaka ʻana i ka ke kula kaiapuni, a kula kala mai, kula aupuni, kēlā manawa ʻaʻohe kula kaiapuni, kula aupuni, komo wau ma ka papa mālaaʻo, he ʻōlelo haole nō, ʻeā. A koʻu lā mua ma ke kula, Aia kēia kumu kula he wahine haole a ʻōlelo haole ana ʻo ia iā mākou, nānā wau iā ia. Ai, ʻaʻole wau i maopopo kāna ʻōlelo. Akā, mai koʻu wā pēpē a nui a piha iaʻu ʻeono makahiki no ka hele kula ʻana, lohe wau ka ʻōlelo haole, akā i ko. ʻAʻole i ʻōlelo haole ʻia iaʻu e koʻu kupuna wahine, koʻu mau ʻanakē, ʻaʻole loa lākou ʻōlelo haole iaʻu, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. No laila, i koʻu manaʻo, ʻo ka ʻōlelo haole, no nā mākua kēlā ʻōlelo. He ʻano ʻōlelo hūnā kēlā a lākou. A i koʻu hānai ʻia ʻana, koʻu mau hoahānau, poʻe keiki pāʻani, ʻeā, a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, no laila manaʻo, oh, a ʻo ia, no laila, ʻoukou nā mākua, ko ʻoukou ʻōlelo kēlā ka ʻōlelo haole, a ʻo nā keiki a me aʻu kā mākou ʻōlelo he ʻōlelo Hawaiʻi. Akā i koʻu hoʻomaka ʻana ma ke kula, ʻōlelo haole kēlā wahine iaʻu, ʻano pūʻiwa wau, a laila hoʻi wau ke, i ka hale kēlā lā, mea mai koʻu tūtū, a pehea, pehea ke kula kēia lā? Mea aku au koʻu tūtū, koʻu ʻōlelo mua kēia iā ia, tūtū, Kēlā kumu, ʻaʻole ʻo ia maopopo. Pono ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu, ʻaʻole ʻōlelo haole. Akāka koʻu tūtū iaʻu, ʻōlelo ʻo ia iaʻu, oh, ʻaʻole pē. He, he, he pololei, he ʻōlelo haole nō kāna iā ʻoe. Pono ʻoe aʻo ka ʻōlelo haole, haole mea aku au. ʻaʻole pono ʻo ia aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua pilikia ʻoe ma ke kula? Niʻihau hānau ʻia hānai ʻia ʻoe a ma laila? Akā hānai ʻia wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Yeah, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no laila ʻaʻohe pilikia ka hele ʻana i ke kula, ʻeā? ʻAʻole. Well, ma ʻō ala, aʻo lākou i ka ʻōlelo haole ma ke kula, akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki iā ʻoe ke hoʻomau ma waho o ka, ka papa, ka hale, hoʻomau ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ka pilikia wale nō me aʻu me ka ʻōlelo haole ma ʻaneʻi, ka hele ʻana i ke kula. Oh, I see, I see. ʻAno ʻokoʻa. Yes. ʻAʻole aʻo ʻia kēlā ʻano mau ʻōlelo haole, akā, kēia manawa, ke holomua nei, maikaʻi. Ia lā, hiki paha iaʻu ke kono, kono i kahi hoa makemake e kelepona mai, a malia paha hōʻike ʻia ana ka helu kelepona i hiki ai ke kelepona. A inā makemake e kelepona, kelepona mai. Ma hope hoʻopau ʻia kēia, kēia papahana kele, kelepona. No laila, ʻo ia wale nō. Kelepona mai a mahalo i ka ʻAhahui ʻōlelo no ka hoʻokumu ʻia no kēia polokalamu ʻo Mānaleo. Mahalo. Maliʻa paha hiki ke ua pehea ua kamaʻilio no ke kula, ka hele ʻana i ke kula. ʻO Ipo, hele ʻo ia i ke kula ma Niʻihau. Aʻo ʻo ia ma ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua aʻo nō ʻo ia i ka ʻōlelo haole, akā ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo Tuti, hānai ʻia ʻo ia ma Kauaʻi. No laila, ua pono ʻo ia a ʻaʻapo kēlā ʻōlelo haole, he mea ʻano ʻē kēlā iā ia. Pehea, pehea ʻoe? Pilikia ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo haole i ka wā liʻiliʻi? Well, uh, it wasn't, um, ʻaʻole, wasn't, uh, Paʻakikī. Paʻakikī, ʻaʻole. Because hele nō au ke kula and hoʻi mai no ka hale, nīnau koʻu māmā walaʻau, pehea ka kula kēia lā? ʻO Keahi kaʻu inoa kēlā, ʻo Keahi. I says, no mom, poina au. Walaʻau English to her, you know, and says, Keahi, he aha kēlā ʻano walaʻau iaʻu? I says, mom, you know, I still come into it. Ma ka ʻōlelo haole. Yeah, I still put that up. After that, maikaʻi because she knew that I was going to outside school. ʻOni kai, kahi manawa hoʻi mai ka hale. A mamake ʻoe e ʻai. First thing come out of ka, ka, kāna walaʻau iaʻu. Mamake ʻoe ʻai kēia manawa, ʻele ʻoe e kiʻi ka, ka poi and, and uh, ka mea i loko o ka uh, uh, inside the ice box, you know, and go get it and hele ʻoe noho and ʻai ʻoe, ʻai. And I said, but I didn't want any, Mom. But, but nānā nō wau kou maka, mamake ʻoe e ʻai. Maikaʻi, ua hānai ʻia, maikaʻi, maikaʻi iā ʻoe. Maopopo iā ia. First thing, hele mai ia, Mom, Mom, uh, mamake ʻoe e pai, uh, ʻai, ʻai ka poi. Get poi, Mom. First thing I come home from school is poi. ʻAi ka poi. Then sometimes no more nahi, she didn't make, ʻaʻole hana kahi mea e ʻai e. Uh, e mai ka ʻōpae. ʻAi ʻoe ka ʻōpae. ʻŌpae maloʻo. ʻŌpae maloʻo. And me ka ʻakakai noho wau e ʻai. Better not ʻai too much. ʻAʻole ʻoe e ʻai nui because uh, ma hope, uh, later on mamake wau e ʻai, ʻaʻole hiki ʻoe e ʻai. Because no, ʻono the point. That's the only time I like is ka poi, ka uh, the nioi, kekahi manawa get nioi and ʻakakai and really Hawaiian way of, you know, eating the food and it was so ʻono. Pehea kēia manawa? I know, I know. I ka, ka make aku o ka poi ʻauwe, poi ʻakakai and everything else. Paʻakai. And, uh, hele kiʻi ka uh, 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 raw fish. Oh, yeah. Iʻa maka. Yes, iʻa maka. Hana mai and lomilomi me ka ʻakakai e ʻai. Mamake au kēlā ʻano ʻai, you know. I don't care too much for the kalaiki. Very little. Ka ʻai kēlā ka poʻe Hawaiʻi. Yes. Pehea, ua hīmeni ʻoe iā A nei ma mua, na Alina Machado. Hiki paha iā ʻoe ke hīmeni kekahi mele na kākou kēia manawa? All right. If people can sing hīmeni too. Hiki nō. Hiki nō. Oh, wait. Oh, shucks. You thinking of one song? Kekahi mele. I did A Nei, yeah? ʻAe ma mua. Okay, I'll do uh, Aloha nō. Hoʻohi ka ua I ka ma ke kele pō E haʻina i ka moe ʻole i ka pō I ka hana nui a luku Hala wiliwili nei Aloha nō, aloha nō, aloha nō. Oh, oh, kuʻu lei, kuʻu mele He aloha nā maka i ka ka pono mai ua ʻike au he ʻiʻini kāu naʻu ma kuʻu honi mai ʻoe he nanea iaʻu. Aloha nō, aloha nō, aloha nō. Oh. Mahalo nui. Maikaʻi no ka mea ʻōlelo ʻia pili na ke kelepona. Hiki ke hoʻomanaʻo i ka poʻe kelepona mai. Kelepona mai. No ka mea loa ʻelua, ʻelua hoa kipa kēia lā, ʻekolu mānaleo. Hiki ke nīnau ʻia kahi mau nīnau. Nani loa. Maikaʻi. A hīmeni ʻoe me wai ka poʻe āu i hīmeni ai? Leina Ala Simerson. Leina Ala Simerson. Yes. Ihilani Miller. Ihilani Miller. Wow. Auntie Lei Collins. Lei Collins. Ma, ma mua, ka mua loa was Auntie Lei. Kahi mea ʻano kaumaha no ka mea he mānaleo yes. Auntie Lei a Oh. ʻakahi nō a hala. Hala, ʻae. Ua hala iho nei Wahine ʻoe. aloha ʻo ia. ʻAe. And she was so good to mākou kamaliʻi, you know. Lohe wau, maikaʻi ʻo ia ma ka hoʻonohonoho ʻana i ka hana. That's right, that's right. Hele mai ʻoe i loko, na ka manawa e hīmeni mai, she'll say, well, you, you folks lole, go up, hele mai. Kekahi manawa pule ʻo ia ma mua, kekahi manawa. I think it's just how she feels. He alakaʻi maikaʻi ʻo ia. Oh, she's a beautiful woman. Pehea, maopopo iā ʻoe kāna mele ʻo Ke Aloha? Ma kuʻu poli. Yeah. yeah. Hiki iā ʻoe ke hīmeni kēlā no i mea e, e hoʻomanaʻo ai iā ia. Sing, no kona hala ʻana. Ma kuʻu poli mai au. Ma kuʻu poli mai ʻoe. E kuʻu ipo aloha. He ala ona koʻu. O ke aloha You can do that. Hula ʻoe, Titi. Hula ʻino hoʻi iaʻu ka hanu a ka ipo e hoʻoipoipo nei nā mea puka ua. Aloha nō. Haina mai ka puana e kuʻu ipo aloha He ala ona ona koʻu o ke ano ahiahi Aloha nō. Haina mai ka puana e kuʻu ipo aloha He ala ona ona koʻu o ke ano ahiahi. Mahalo. Aloha iā lākou. Especially Auntie Lei, oh, she was a lovely lady. Nui ka aloha. ʻO ia kahi mea ʻano minamina no ka mea ke hāʻule mai nei nā mānaleo kēia mau lā. ʻAʻole nui loa nā kānaka mānaleo i koe. Yes, right. Kākaʻikahi kēia mau lā. Auntie Lei Collins was a lovely woman. She had so much aloha for all of everybody. It doesn't matter who it was. Nui kona aloha. Yes, she had so much love. She had feelings for the Hawaii and her ways of not hoʻokano. She was always so, come in, girlie, come in, girlie, come in, come in, boy. There was such a way about her that you cannot have. Lokomaikaʻi, eh? Yes. You cannot have any kind of feelings about her. Inā hewa ʻoe, if, if it's something that's wrong, she's going to wala'au. But she has a way about it to wala'au. Not hoʻokano, not sassy. Uh, you know, this moʻolelo, I think ʻaʻole paha me kēia thing. Hewa paha kēia moʻolelo. Uh, keini paha ʻoe, you know, she'll say. But, Hoʻopololei ʻo ia, eh? Yes. She was a lovely woman. Kamaʻāina ʻolua iā ia? Lei Collins. ʻAʻole. She was a beautiful. Lohe wale. Lohe. Yes. I kona ʻano. Oh, yes. launa. Alakaʻi ʻo ia kēlā hale o Huliheʻe Palace. Right, right. This is where you, anybody that's from that area. oh, Kamaʻāina lākou iā ia. Kamaʻāina. She had so much aloha with her. It didn't matter whether you were Kepani, Kōlea, Pa. She just, there was something Aloha about wale. Aloha Yes. wale, yeah. That's you. Pololoʻi, I'm telling you, she had so much of that. A he me haʻawina maikaʻi kēlā na kākou ka poʻe ʻōpio. Definitely. I mea e aʻo ai mai nā kūpuna. Oh, definitely. He mau laʻana maikaʻi lākou. Definitely. So, right. Maikaʻi ke kamaʻilio liʻiliʻi pili ana hoʻi kākou i kēlā ʻaha mānaleo a mākou i hele ai. No ka mea, kekahi lā, ua iho, ua iho mākou, kākou nei, i Miloliʻi. He huakaʻi kēlā. Ua hele paha, ua kamaʻāina paha ʻoe kekahi o nā, o nā kūpuna. Ua hele ʻo Auntie Genoa Keawe, ua hele ʻo Kawika Chung, ua hele ʻo Keliʻi Chan, no laila, nui ka poʻe hīmeni i hele, Auntie Lei Recca, kamaʻāina ʻo, kamaʻāina paha ʻoe iā lākou ka poʻe hīmeni, a kēlā poʻe. No laila, um, ʻAnakala Kawai. ʻAnakala Kawai Kake, ʻo ia ke alakaʻi no ka hīmeni ʻana. No laila, um, manaʻo paha ko ʻolua e pili ana iā Miloliʻi. Ka, ʻo ka mea hoihoi iaʻu, um, iā, iā kākou i hele i laila, um, ka mea a nā, um, kāne i hōʻike ai ka hoʻomaemae ʻana i ka iʻa. Hoihoi loa iaʻu no ka mea ua hōʻike mai ʻo Kamuela Kumukahi i ka um, kaha ʻana i ka iʻa me ka lima wale nō, ʻaʻole, ʻaʻole ʻoe i hoʻohana i ka pahi. Pelu, ʻeā. ʻAe, ʻae. So he mea, um, he mea hou kēlā iaʻu, no ka mea mākou ma Niʻihau hoʻohana mākou i ka pahi, nā wā a pau ka hoʻomaemae ʻana i ka iʻa me ka pahi wale nō. Koʻu ʻike ʻana i kāna hana, ō, he mea maikaʻi kēlā. Hiki iā ʻoe ke hele i kahakai, loaʻa ka iʻa, hana. Akā he mai. Paha ʻoe a ʻai ma laila. ʻAe. Akā, kēlā ʻano no ka ʻōpelu, ʻae, no ka ʻōpelu paha. Akā, ma Niʻihau loaʻa ka ʻahole, moi, kukū, ʻaʻole paha hiki. Akā, he mea hoihoi kēlā, kaʻu mea kēlā i hoihoi loa ai. Ka ʻike ʻana, akā he maikaʻi hoʻi ka launa pū ʻana. A kekahi mea hoihoi loa i ko mākou huakaʻi, ʻo ke kalaiwa. Makaʻu ua ihola ko ma ke kaʻa ʻōhua. Kaʻa ʻōhua kula. Kula, kēlā ʻano kaʻa ʻōhua kula, ʻae. Holo nui ko mākou kalaiwa. Ua holo nui ʻoe iā mākou a iho, no ka mea ʻano Hionae ka iho ʻana i lalo, ua pūʻiwa kekahi o nā kūpuna, ua ʻōlelo lākou, He, pono ʻoe e makaʻala i kāu iho ʻana i lalo, aia mākou he mau kūpuna, so pono wau e haʻi aku i lākou, ʻo mai hopohopo no ka mea kamaʻāina ʻo ia ka iho ʻana i lalo. Akā, ko mākou hoʻi ʻana, ua haʻi wau iā, oh, pono ʻoe holo mālie no ka mea. He mau kūpuna kēia. ʻO Auntie Kelly, Auntie Kelly Chan, ʻo ia ka mea hopohopo loa, hele pololei ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, ʻO ko kākou iho ʻana, me ke hopohopo loa ʻo ia. Haʻi wau iā ia, na kēia manawa? Hiki iā ʻoe ke haku mele no kēia iho ʻana. Maikaʻi kēlā no ka haku ʻana i ke Akā mele. maikaʻi loa ka huakaʻi i Miloliʻi. Oh, nani loa kēlā wahi. Nā, he wahi nani kēlā. ʻO ka mea hoihoi naʻe, ua hele lākou lawaiʻa, lawe mai a hōʻike iā mākou ka hana. Maikaʻi kēlā. Minamina, he mau kūpuna. He mau kūpuna ka mea i hele. Inā he mau ʻōpio, aia lākou ma loko ma ke kai ʻauʻau kai ana. Nā kūpuna, a noho wale lākou i uka. ʻAʻole lākou i iho i kai. Kali, kali kou. He aha ka lawe mai? Ka loaʻa. Ai, ai, ai. He aha kēlā mea i loko leila? So cute. Ua hele mua ʻoe i Miloliʻi? ʻAʻole. ʻAʻole e hele. Not to Miloliʻi, ʻaʻole. But sometimes. ʻOkoʻa kēia mau lā, ʻeā, ʻo Miloliʻi, ʻaʻole like me ka wā kahiko. Really? I kona. I kona. I kona, no, because oʻu mai ka ʻohana noho ma laila. Oh. And then of course, um, hele i luna loa, you know, to, to Hilo, all around oh, that area. Nā Pua Stevens, all oh, those families up there. And then of course the Kalukukuis. Oh, the e, e. Kalukukuis, he, he ohana kela. Ohana kela no. Yes. Oh. Their mama and my mama are two sisters. Oh, he kuana ke keina kela. Yeah. So he ohana lākou iaʻu. Oh, nui kou ʻohana ma Hawaiʻi. I know, Inā i hānau ʻia ʻoe ma, ma Oʻahu nei, eh? Yes, and then, uh, that's right, because no, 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 you know, how come? Nīnau, I'm always nīnau. ʻO kēlā inoa ou, he inoa no ka mokupuni nui o Hawaiʻi. Noho ʻo Pele ma laila. Yes, yes. No laila. ʻAʻole mai nō lākou kēlā inoa, ʻaʻole ke kaikamahine kēlā inoa. But they always taught when they give you the name, it would not fit, it won't be fitting to the person, you know. But no, I was lucky that. Ua maikaʻi ka ke, ke, ka inoa iā ʻoe. I was lucky, lucky because nui ka hana, nui my ways of going around and, you know, hīmeni paha, and hele, hele i, i, i ka ʻāina haole and, you know, and pāʻani, all this kind of stuff. So they said it may have had something really good to that. It's a treasure for you, you know. But they, but they, sometimes ue, you know, sometimes hīmeni au, and I'm looking, I see my mom, I say, why are you crying, mama? Uh, ue au because hoʻolohe nō au iā ʻoe and all the, my family, the ʻohana, you know, and they start thinking, noʻonoʻo, yeah. Hoʻomanaʻo e, Yeah, haliʻa. yeah, especially when you sing all those old kind of songs, and they, they remember, they sit down and they start thinking. Ua aʻo kou mak ua aʻo kou makuahine iā ʻoe kekahi mele? Yes, they ʻO wai, always. ʻo wai, ʻo wai ke mele? Aloha nō. Kēlā, oh, kēlā mau mele, yeah? E nei. E nei. Yes, and uh, Akaka Falls, Akaka all those Falls. songs. Maliʻa paha, ma mua o ka pau ʻana, hiki paha iā ʻoe ke hīmeni iā Akaka Falls, yeah? Oh. Ma, ma mua o ka pau ʻana, ʻumi hou minuke a pau. Oh, sure, sure. Pehea kou manaʻo Tuti no Miloliʻi? Ua um, hele mua wau i laila no kekahi um, haʻi moʻolelo. No laila, ua noho paʻa ma ka hale pule. Kēlā lā kākou i hele, ʻaʻole kākou i hele e kipa ma kēlā hale pule. Nani kēlā hale pule. Ua, ua manaʻo e, e komo hou ana paha kākou ʻaʻole naʻe i komo kēlā lā. Akā, ʻo ka papahana o kēlā lā, hoihoi. You know, ʻAnakala Kamuela e hōʻikeʻike ana kāna, um, kāna kaha ʻana i ke kāna iʻa ʻōpelu me kona manamana lima wale nō. A laila, ʻo mea, ʻo wai kēlā ʻo ʻAnakala Gino. Gino Kaupiko. Kaupiko. Oh, ka ʻai ʻana. Lea, lea ʻo ia. Hana kolohe ʻo ia ma ka hula ʻana. Kolohe. ʻEleu naʻe ma ka mea, ma ka hana iʻa, ua kaha ʻo ia kāna iʻa, a laila kāpī. Oh. Ua ʻai nō ʻo ia. A ʻai pū nō ʻo ia ma laila nō, ma hope pono kona kāpī ʻana, ʻai pū nō ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia waiho a miko. ʻAi, ʻai wale, ʻai. ʻAi waiho ʻia ma ka ʻaoʻao a miko. Ma laila nō, kāpī a ʻai nō. Inu, inu ʻo ia lā ke. ʻAʻole ʻo ia i inu kēlā lā. ʻAʻole. Kohu mea. Pōloli wale ʻo ia i kēlā iʻo. kela iʻa. Kohu, kohu mea naʻe kona ʻano. A kona māmā, aia ʻo ia e ola nei, akā minamina aia i Hilo, ma ka haukapila, ʻo Aunty Kapela Kaupiko. Oh, yes. 92 ona makahiki, e? Yes. ʻO kēlā wahine he lawaiʻa ʻo ia. Ua kipa mua wau iā ia. Hiki, hiki iā ia ke hoʻokani pila. Hiki iā ia ke hīmeni. Oh, ʻae. Yes. Maikaʻi kāna hīmeni ʻana. Aloha. Aloha the tutus. Tutu, yeah, probably. Can get the ukulele and hono and hīmeni, not like our, our time. Our time we sing, we learn that song. But lākou, they have the hīmeni, they have the moʻolelos of it, they sing, and they sometimes they still kolohe. Mehu no ka ukulele man mani and and kū i luna and hana mai no. The tutus, I'm telling you. ʻO ia nō, kēia mau lā, ʻaʻole loa kēlā ʻano. No more, no more, no more. Ua koʻikoʻi kēlā Gino. Koe ʻo Gino. Maikaʻi ʻo Gino. Akā ua hula kekahi o nā kūpuna i hele. E, e. Maikaʻi kēlā. I tell you, they have a way ko lākou ʻano ka kū mai and get into the hula. This is like so ʻAʻole lākou, ʻaʻole lākou makaʻu, ʻaʻole lākou nānā ʻo, nā, ʻo wai lā ka poʻe nānā iaʻu. Kū aʻe e like me, e like me ko lākou makemake hula. Pā, e, pā ka naʻau, e. Kani kekahi mele. Yes, and they, when, when they hīmeni, boy, they just go. Hīmeni loa. Go ahead. ʻO ia nō, a ka hīmeni kekahi. That's right. Oh. Mai, ʻo au ka manawa noho, noho nō au me kuʻu māmā, you know, pāʻani lākou, hīmeni mai. Hele nō wau a noho wale mai, nānā, you know. Nānā ʻoe ke kaikamahine nānā nei iaʻu ia, mamake e, e hīmeni paha. But those times I did not know some of the songs, you know. But Ka makemake ʻoe, hoihoi ʻoe i kēlā. I wanted, oh, I wanted. Noho nō, yeah. Ua paʻa kēia mau mele kēia mau lā iā ʻoe. And then when I, when I time for hīmeni, but when they say, Kei, Kei, hele mai paha ʻoe, e hele kiʻi i ka ʻukulele nō, e hele mai paha ma ʻaneʻi, e hīmeni paha ʻoe. First thing come out of their mouth is Akaka Falls. That's the first song they've always loved. That song. Kāna mele punahele paha. That's right. They've always loved that song, Akaka Falls. They did. My, my song was Aloha. ʻE nei. ʻO ʻE nei, me ka mele. ʻO ʻoe, loaʻa iā ʻoe kekahi mele punahele? Yeah. Ua hula ʻoe na mākou? ʻO wai kēia mele? ʻO wai ka inoa o kēlā mele āu i hīmeni ai a hula? Na Uncle Saul i hāʻawi iaʻu kāna mele ʻo Hawaiian Cowboy ma mua o kona hala ʻana. No laila, ua, ʻoiai ua hele ʻo Aunty Lei Recca, ʻo ia kona kaikuahine, a? Ua noʻonoʻo wau, kūpono paha e hula. A hula wau kēlā mele nona. Kalena nō ʻo ia nei ka hīmeni a me ka hula i ka wā hoʻokahi. I can pāʻani for you. ʻO ka, ʻo kēia ʻaha mānaleo, ʻo ka ʻōpiopio loa, ʻo ia ʻo Simon Peter. Oh, e. ʻElua paha, ʻekolu paha, ʻehia ona makahiki? ʻEkolu. ʻEkolu ona makahiki, he keiki, Niʻihau kēia. A ʻo Keoʻoloa, ʻO nā mānaleo o Mrs. Nalani Ellis, 95, 95 nā makahiki. No laila, mahalo wau i nā kēlā poʻe kūpuna oʻo loa. Kēia lā ua hui mākou ka poʻe Hale o nā Aliʻi no ka wā Kalikimaka, eh? A ua pāʻina mākou, a ua hele mai i ʻekolu kūpuna i ʻoi aku 90. ʻO Aunty Gladys Brandt, 94 ona makahiki, kekahi Aunty Nora, ʻo Aunty Nora Borges kona. Oh, yeah. Aunty Nora Borges, 90, kēia Pepeluali, 97 ona makahiki. Kū ʻo ia, ʻaʻohe ona hopohopo, ʻaʻohe ona pilikia ma ke kū ʻana, kū wale ʻo ia, a makemake e noi iā ia e hula, akā, ʻaʻole wau me kēlā. A ʻo kekahi ke oʻo loa o mākou ma ka Hale o nā Aliʻi, 99 ona makahiki. Kēia ʻApelila 100, aia ʻo ia ma ka Hale o nā Aliʻi no 74 makahiki. Make, mahalo au i kēia poʻe kūpuna. Ua ʻai maikaʻi paha lākou pehea lā. ʻO ia. A i ʻole ma ka moe paha ua maikaʻi. Ma ka moe. Oh, ʻaneʻane paha ua hōʻike maila kēlā hōʻailona ʻelima minuke. Ah, A no laila, makemake wau e noi, noi kahi mea wikiwiki no ka mea wā Kalikimaka kēia. Oh, mele Kalikimaka. Hiki nō. Hiki nō. Kākou e kākou. Lele. Something to be said on this bright Hawaiian Christmas Day. Unuhi, unuhi. That's the island's greeting that we send you from the land where palm trees sway. Here we know Christmas will be green and bright, sun to shine like the endless stars at night. Mele Kalikimaka is on its way to celebrate Christmas. Mele Kalikimaka, Mele Kalikimaka, ia ʻoe. Mahalo nui. E ana wau iā ʻoe e Tuti e pani i kēia papahana me ka pule. A aia a paʻa ka pule, hiki iā ʻoe ke hīmeni iā Akaka Falls kēlā manawa. Hiki nō. ʻAe Tuti. E hoʻomalu kākou e ka Makua lani, ke Akua, eia mākou e nonoi haʻahaʻa nei iā ʻoe. E kau mai kou ʻuhane aloha ma luna o mākou pākahi a pau. Mahalo nui nō hoʻi ʻoe e ka Makua lani no kou alakaʻi ʻana mai kā mākou papahana kēia ahiahi a hiki maila i ka hola, i ka hopena nō hoʻi o kēia hola a mākou e e kūkākūkā nei a me ʻoe pū kou alakaʻi pono ʻana mai iā mākou ua holo pono kēia papahana nei. A ʻo ia hoʻi, i loko nō ko mākou alahele e hoʻi, hoʻi ai i kauhale, e alakaʻi mai ʻoe ke Akua i ko mākou alahele e hoʻi aku i ka hale me ka palekana. A ke hōʻea mai nei nō hoʻi ka hopena o kēia makahiki nei, a e hoʻolana, e hoʻoma, hoʻomaikaʻi a hoʻolana mai a hoʻopōmaikaʻi ko mākou noho ʻana. A ʻo kēia kā mākou noi iā ʻoe ke Akua, a me kāu Keiki hiwahiwa, ma ka inoa kāu Keiki hiwahiwa, Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. ʻĀmene. Mahalo. A mahalo nō hoʻi iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai a kēia makahiki aʻe Ianuali. Aloha nō kākou. Aloha. Aloha. A Aunty, hiki iā ʻoe ke hīmeni kēlā mele ʻo Akaka Falls na kākou. Mahalo nui. Aloha. Aloha.